Assalamu alaikum. Hello and welcome to webinar number 10 of the MS patient series. The time is 7 p.m. in the UAE and the date is the 14th of October 2020. My name is Gerard Moore and I am your support manager for today. Today's webinar is, as always, supported by SSMC and Novartis. We'd like to thank them for their continued support. If you have any audio or video problems, you can press the red reconnect button at the top of your screen. If you wish to write any questions to our speaker today, you can write them in the chat box. And if you wish to write any private questions to remain anonymous, you can write them in the admin only button, and we will receive them as a private message. This webinar is being recorded and will be available for 4 days after the webinar. I will now hand you over to the moderator, Dr. Ahmed Shatila, consultant neurologist at SSMC. Dr. Ahmed, the floor is yours. Thank you, Gerard. First of all, assalamu alaikum. I would like to welcome everyone to our webinar today. We have Mona Al-Harbi. She is a patient of mine who suffers from MS, who has MS, and she's going to talk to us today about transformation. She's a transformation and a personal growth coach. Before we start, we'd like to thank our sponsors, Novartis, for sponsoring this event. I'd like to thank SSMC for hosting the event and Gerard from Focus Gulf for organizing the event. Please feel free to place any questions in the chat bar. And thank you very much. And without your support, these events cannot happen. So much appreciated. Mona, the virtual floor is yours. Assalamu alaikum. I'm Mona Al-Harbi. I'm a transformation and personal growth coach. And I have my own experience with MS. And today we would like to share this experience with you. وإن شاء الله راح أتكلم بالعربي بقدر الإمكان. بحاول أستخدم اللغتين يعني أشوف الحضور ما شاء الله من اللغتين، فإن شاء الله أني بحاول أتكلم باللغتين عشان الكل يستفيد بقدر الإمكان. دايما أنا أحب أبدأ الويبينارز هاي بسؤال. فسؤالي اليوم هو At what level should we take responsibility and move forward in life؟ يعني لأي مستوى إحنا ممكن إن نتحمل المسؤولية عشان نتقدم في حياتنا؟ هذا السؤال يقودنا إلى أهم موضوع عندنا اليوم في الويبينار اللي هو القبول أو الأكسبتنس. يعني إذا إحنا قدرنا نوصل لمستوى من القبول، كيف نقدر نتعايش مع مثلا MS أو أي مرض مزمن أو حالة معينة أو any situation in life. السؤال بيكون why acceptance أو ليش القبول؟ يعني يمكن أكثر الناس أو أكثر اللي نتفق عليه أن القبول أو الأكسبتنس يعطينا نوع من الفولفيلمنت والرضا أو السلام الداخلي. وإذا بنتكلم يعني في الشرع والدين سبحان الله يعني الرضا بالقضاء والقدر من ضمن الأشياء اللي تعطينا سلام وراحة داخلية وقبول للمواقف أو الظروف اللي الله سبحانه وتعالى يحطنا فيها. Which take us to the next question اللي هو السؤال الثاني. How do you look at yourself؟ يوم نشوف نفسنا في المنظرة كيف يكون يعني كيف تكون نظرتنا لنفسنا، أو شو الشيء اللي نشوفه، شو نوع القبول اللي نشوفه في نفسنا يوم ننظر لنفسنا، وشو نوع الأشياء اللي ما نقبلها في نفسنا. يعني إذا كل واحد فيكم جاوب على هالسؤال سواء في الشات بوكس أو بينه وبين نفسه، يعني أنت أو أنتي شو نظرتك لنفسك أو كيف تنظرين لنفسك، شو مستوى يعني الرضا اللي راضية فيه عن نفسك، شو مستوى القبول اللي تتقبلينه لظرف معين، لخسارة شخص معين، لمرض معين.
يعني كم إحنا يعني كم واحد فينا يعاني من أمراض معينة أو ظروف معينة أو حتى ممكن وضع اجتماعي معين. كيف نقدر نكون مرتاحين أو متقبلين هالشيء، حتى لو كان بالنسبة للأشخاص الآخرين أو الناس اللي ينظرون لنا من الخارج، ينظرون لنا إن إحنا غير كاملين أو غير يعني أو هم متقبليننا. فبالتالي يعني نقاشنا اليوم أو محاضرتنا اليوم بتكون عن إحنا كيف نوصل لهالمستوى من القبول والرضا، شو ما كان وضعنا. ويمكن شوي نركز على موضوع الMS أكثر، بما أن دكتور أحمد شتيلة يعني موجود. خلونا ننتقل للسؤال الثاني، أو قصدي للسلايد الثاني. في ظروف معينة إحنا نمر فيها، أو يعني أفكار معينة تتعمق في داخلنا، إن إيش معنى أنا، أو ليش أنا ليش مو أنا ما أستاهل هالشيء، والله غيري أسوأ عني يستاهل هالشيء. وايد أفكار، وايد يعني many thoughts وأشياء تدور في بالنا عن إن why me. وهالنوع الأفكار أو الطاقة، الأشياء اللي نفكر فيها عادة تحطمنا من الداخل وتخلينا أقل قبولا لأنفسنا، أقل قبول للظروف والأشياء اللي تصير لنا من يوم إحنا في سن صغير. إذا تتذكرون أكثركم في مرحلة صغيرة من حياتكم، دائما تروحون تركضون عند أهلكم، تسألونهم شو رايك في هالرسمة ماما، أو شو رايك بابا أنا سويت كذا، أو شو رايك أنا لبست بروحي اليوم. يعني مبدأ القبول موجود عندنا بالفطرة منذ الصغر. من يوم إحنا صغار إحنا ندور القبول، إحنا نبحث عن القبول، إحنا نبحث عن حد يقبل الشيء اللي فينا، يقبل يعني يمكن شكلنا، يمكن شخصياتنا، يمكن طريقتنا، يمكن مواهبنا، يمكن يقبلنا مثل ما إحنا. فبالتالي إذا عكسنا هالشيء داخلي في داخلنا، لأي مستوى أنت ممكن يكون عندك هالقبول. فمع الزمن ويوم الإنسان يمر بظروف معينة في حياته، يريد يسأل نفسه السؤال، يعني لأي درجة أنا ممكن هالشيء يأثر فيني، لأي درجة ممكن أنا أأثر على اللي حولي. يعني يبدأ يدخل في أفكار سلبية، وممكن إنها إذا لا سمح الله كان مرض معين ممكن إنها تزيد يعني حالته سوءا. إذا كان وضع معين ممكن يدخله في أشياء mentally يعني challenged. يعني خلوني أخبركم قصة الMS عشان نقرب الفكرة أكثر. أنا كنت دائما أعاني من أعراض معينة، يعني دائما فيني تيني بلوري فيجن، ودائما أتشكى من ريولي والتنميل والأمراض هاي. ومن كثر ما كنت مو متقبلة نفسي ومو متقبلة جسمي أو شكلي إلى آخره، يعني ما راجعت أي طبيب، وكله كان يخطر عبالي أن هاي الأعراض بسبب الوزن الزائد، and maybe because I'm overweight إن فيني هالأعراض. For 4 years I've been ignoring my symptoms، يعني لدرجة أن I felt so ignorant بعد ما صار لي بعد ما قررت أني أروح وأكشف سبب هالأعراض اللي فيني، والدكتور رجع لي بالنتائج. قال لي منى you have MS. فيوم قال لي منى you have MS، أنا المفروض أنصدم، أستغرب،
أصيح أقول شو هذا المرض اللي ليش الله بلاني بهالمرض. ولكن بالواقع أنا كنت وايد فرحانة ووايد مستانسة إن سبب هالأعراض ما لها أي علاقة بوزني، وإن كله كنت ألوم وزني في الأعراض، ولأني كنت جاهلة بهالمرض وما أعرف شو يعني MS. I couldn't care less شو يعني MS. My focus was, thank God these symptoms are not from my MS, from overweight. It's from MS. ف وصلت يعني للدايجنوس وخبروني إن فيني MS. هني بدل الجد. دخلت في مراحل، في 4 مراحل صعبة بخبركم عنها one by one. أول مرحلة طبعا هي الناس تمر فيها كل واحد بطريقة مختلفة. أنا بديت أول شيء بالخوف. دخلت مرحلة من الخوف إني شو هالمرض، أنا ما أعرف شيء عن هالمرض، كيف بشوف شكل عيالي يوم يكبرون، كيف بقدر أشوف ضحكاتهم، بسمتهم، كيف بعرف شو صاير معاهم، كيف بقدر أساعدهم، كيف أقدر أمارس أنشطتي معاهم. وايد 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 أشياء كانت تخطر عبالي، وكانت تتعبني فكريا، خصوصا شعور الخوف. يعني كان شعور وايد متعب وسيطر علي، ودخلني في مرحلة ثانية اسمها denial. الدينايل هي مرحلة الإنكار، يعني إن إحنا نتجاهل أو ما نتقبل هالشيء اللي الله كتبه لنا. وهاي المرحلة بالنسبة لي كانت مرحلة أنا أسميها مرحلة الجهل، لأنها خلتني أتجاهل تعليمات الدكتور. أوكي، خلاني I miss my medications on purpose. خلاني يعني to act like I have nothing, to go out in the heat, which is not recommended for MS people. دخلني في أشياء I harmed myself more than I يعني took care of myself. وهالشيء طبعا مع الأيام كان يزيد لين وصلني مرحلة الدبريشن. هاي كانت أصعب مرحلة في حياتي. طبعا إحنا نمر فيها مرور سلايدات سريعة، ولكن هي كانت مراحل لها تأثيرها في حياتي، وكان فيها دروس وايد، وكان فيها transformation وايد. مرحلة الدبريشن was one of the most يعني difficult stages I went through after I was diagnosed with MS. كله أبى أجلس بروحي، ما بأكلم حد، بأقعد في الظلمة. I don't want the lights to be on. I leave and stay in hotels for 3-4 days away from everyone, even my own children. I resented everyone around me who uses the word I'm tired. So يعني it wouldn't be the same if you say I'm tired and an MS patient يقول I'm tired. There is a difference in the level of tiredness, if you know what I mean. فهالمرحلة كانت وايد صعبة بالنسبة لي. فمريت هالشيء دخلني لسلف realization، خلاني أدرك مرحلة معينة في حياتي إني I need to change شيء مطلوب في حياتنا بين الحين والآخر. ومذكور في القرآن أن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. فالشيء التغيير شيء مهم في حياتنا، سواء كان عندنا أمراض مزمنة، سواء كان عندنا ظروف، حالات اجتماعية، طلاق، وفاة، ابتعاد عن شخص. عاد الحين مرحلة الكورونا أصعب وأصعب، إنه ما تقدرون تشوفون كل الناس اللي تحبونهم، وإنه you have to stay safe يعني away from crowds. فمن ضمن الأشياء اللي مريت فيها كانت هاي transformation.
a 6-month period مريت فيها خلتني أغير نفسي بالطريقة اللي الحين راح نوصل فيها. بس أحب أكلمكم عن آخر مرحلة دخلت فيها، وهي بعد من ضمن المراحل الصعبة، وأتوقع أكثركم they understand، يعني كانت مرحلة الغضب. بعد الدبريشن دخلت في مرحلة غضب. I was angry all the time. يعني هالأنجر استهلكني بطريقة متعبة جدا. خلاني شخصية أسوأ، خلاني شخصية الكل يبي يبتعد عنها، حتى في مجال العمل، في الدوام، في المنزل، مع الأهل. في يعني مرحلة الغضب كانت من أصعب المراحل اللي مريت فيها، لأنها أثرت في العلاقات اللي حولي. يعني وهالشيء بعد خلاني أني أتجنب وايد ناس أحبهم، أتجنب بس عشان ما أجرحهم أو ما أدخل I don't lash out on them. وهاي من ضمن المراحل اللي خلتني يعني أستوعب أن هالدياجنوز اللي استوالي لازم ما يأثر على حياتي بطريقة متعبة، بطريقة تخليني أخسر ناس، بطريقة تخليني أتراجع في حياتي للأسوأ بدل لا أتقدم في حياتي للأفضل. وهي آخر مرحلة مريت فيها اللي استوالي ترانسفورم للأكسبتنس. ال6 شهور اللي سويت فيها لايف ترانسفورميشن كانت so productive، خلتني أغير حياتي بطريقة أنا ما تخيلت نفسي راح أكون يوم من الأيام life coach and encouraging people to accept يعني the things they go through, the hard things they go through. فهو الشيء اللي خلاني أنتقل في مرحلة حياتي. يعني اللي يعرف منى اليوم ويعرف منى when she was diagnosed with MS, they wouldn't think that I would be the same person. I felt freedom, a big, huge relief. After I found my acceptance, الانرجي، الجوي، قدرت أتنفس، قدرت يعني I started living positively in every single way. يعني I started spreading this positivity. The inner peace اللي وصلته was so miraculously amazing بطريقة made me super strong. I felt a different, complete level of empowerment. It made me discover my own strength and I found a new sense of empowerment I'd never known يعني before. ولكن كيف أنا وصلت لهالacceptance؟ أو يعني إذا حد فيكم سألني منى كيف وصلتي لهالمرحلة من القبول وكيف قدرتي توصلين؟ I never stopped. I kept moving forward. I achieved all the things I could achieve in these short years since I was diagnosed until now, which is يعني maybe 4 to 5 years now since my first diagnosis. And I felt so proud of myself. وصلت مرحلة من القبول اللي أعطاني my own motivation to keep going. أعطاني يعني 70 فكرة اللي في بالنا اللي تينا في نفس اللحظة صرت أعرف كيف أفلترها. I filter my thoughts. أنقل الثoughts من subconscious إلى conscious mind وقمت أطبقها I take things one by one when I do action more than words. وهالشيء اللي خلاني يعني على كثر الإنجازات اللي أنجزتها my proudest moment was talking about my MS on national TV.
يعني هذيك المقابلة كان المفروض يجمعون 5 أو 6 أشخاص مرضى تصلب ويسولفون ويكلمونهم عن الأعراض والأشياء اللي تيهم. When I arrived to that interview ما كان في حد من الMS واصل غيري أنا. فيعني فاستغربت إن أنا الوحيدة اللي تام اللي أقدر أتجرأ. قال لي أكثرهم اعتبروا ما عندهم الجراءة أنهم يتكلمون. they were afraid of judgment. judgment هي الحكم، إن الناس تحكم عليك، هي من ضمن الأشياء اللي it holds you back ويخليك تضرب بريك. وأنا وايد يعني وايد I feel so comfortable talking about my MS لدرجة إن I don't care يعني about judgment. وهالمرحلة تقدرون توصلونها by changing your perspective of things. وهالشيء فعلا صار معاي. الويل تشير قمت أشوفه as a roller coaster. الباركينج قمت أشوفه as a VIP parking. يعني هاي الفكرة مال looking at things differently طبقتها تقريبا في كل الأشياء. طبقتها مع عيالي، طبقتها مع عائلتي، طبقتها في الدوام. I started looking at things differently. I started looking at people differently. قمت أستقبل كلامهم بطريقة مختلفة. الكلمة اللي تنقال أنا أترجمها بطريقتي الإيجابية، بطريقتي اللي تخليني أنا I can sleep at night. وما كنت أتأثر لا بالججمنت ولا كنت أتأثر بالأشياء اللي تصير حولنا. طبعا I don't want it to sound easy. It wasn't easy. It is a process. يعني هو شيء لازم تمرون فيه، هي مرحلة. So قمت أسأل نفسي instead of crying and saying why me and why do I have MS, why not her and her, she's more evil or whatever. قمت أقول why not me. I can do it. أنا ليش أنا ما يستوي لي؟ بالعكس أنا قدها وقدود وأنا الحمد لله راضية. فعكست السؤال وقلت why not me. أنا الحمد لله أقدر أتعدى هالشيء وأقدر أخذه بطريقة to be honest I can't imagine my life without MS. No. I can't imagine my life without MS. وصلت مرحلة I feel like it's a blessing. يعني it changed my life بطريقة that I think إذا ما كان فيني MS I wouldn't have reached what I reached today. ما أعرف إذا أكثركم أو أكثر مرضى التصلب اللي معانا حاضرين اليوم هل يحسون نفس الشعور أو لا، أو هل وصلوا لهالمرحلة أو لا. وطبعا أنا موجودة هنا عشان أساعدكم وأشارككم تجربتي. وأتمنى يعني أحب لو كل واحد من مرضى التصلب اللي أعرفهم واللي ما أعرفهم إنه يوصلون لهالمرحلة أو لهالمستوى من الكمفورت. في خلال هالمرحلة السلف ديسكفري والامباورمنت والمرحلة اللي مريت فيها وصلت مرحلة إني أشوف الMS مالي بليسنج أو إن الله بارك لي إن نعمة من الله هالمرض. بخبركم تجربة صغيرة عن ولدي حمدان. أتوقع هو موجود في اللايف الحين بعد. حمدان كان وايد صغير يوم أنا تشخصت بالمرض. والفكرة هاي كانت فكرة القبول كانت موجودة عندي قبل، ونفس ما قلت لكم هي فطرة في الإنسان موجودة، ولكن كيف نعززها وكيف نوظفها وكيف نخليها موجودة في حياتنا إن إحنا ناس متقبلين. شو صار ويا حمدان؟ وبعدين بالتاريخ خلفان وموزة إخوانهم عقب ما كبروا كنت صريحة معهم، ما كنت مخبية عن المرض. أنا وايد يتواصلون وياي مرضى تصلب إن مرضى التصلب بالنسبة لهم شيء سر، يمكن their families they don't know about it. بالنسبة لي أنا even my children they know about it. لدرجة إن they remind me of my medication. They tell me to rest if we're walking for long hours. They tell me to avoid the heat أو أتجنب الحرارة. فأنا حبيت إنهم يتربون بطريقة إن this is a normal for their mom. إن يكون هذا شيء عادي، ما يكون شيء يخلي الناس تنظر لهم إن يكسرون خاطرهم أو we feel pity for these kids. ما حبيت يتربون بهالطريقة، حبيت يتربون إن
أمي فيها هالمرض وإن الموضوع عادي وإن we support her, she supports us, we're so comfortable about my mother having MS. والحمد لله. حتى حمد أنا أشوفه كاتب yes you're right. فكان هاي من أهم الأشياء اللي دفعتني إني أوصل للقبول، إني I talk about it مع زوجي، مع عيالي، مع عائلتي، مع أهلي، مع الوالد والوالدة. منو أكثر ناس يخافون علينا في هالدنيا كثر الأهل والأم والأب، صح ولا لا؟ فأنتوا تشاركونهم هالخوف وتخبرونهم وتكلمونهم يعني وتوصلون لمرحلة من القبول إنهم متقبلين نظرتكم لنفسكم، وأنتم متقبلين نظرتهم لكم. إن يا أمي يا أبوي لا تشوفوني بنظرة شفقة، لا تخافون علي، أنا إنسانة قوية وأنا عادي وأقدر أمارس حياتي، ولكن لي لايف ستايل معين وظروف معينة لازم أراعيها في نفسي. مثل مرضى السكري، مرض السكري مرض مزمن، صح ولا لا؟ ولكن يحتاج لايف ستايل معين، أكل معين، نظام معين، متابعة معينة. هو تقريبا نفس الشيء بس يعني باختلاف الأعراض. بس البوينت إنه we need to accept by نفس ما قال أحد المشاركين إنه family support. فهاي من ضمن الأشياء اللي عطتني acceptance، إني أنا أشارك عيالي واللايف ستايل اللي الجديد اللي أنا لازم أتبعه معاهم. The second thing is change or leaving the comfort zone. One of the most important things اللي ممكن أتوصلكم للقبول هو leaving the comfort zone. Whenever you feel yourself comfortable، في أي وقت تحسون نفسكم comfortable, you should know you're doing something wrong. لازم تطلعون من الكمفورت زون، لازم تكونون تبحثون عن التغيير في كل مرحلة من مراحل حياتكم. أنا متى بديت أحس بهالشيء؟ يوم دخلت يوم المرحلة اللي كنت داخلة فيها إني أنا أبغى أكون بروحي وما بحد و I'm comfortable like this ولا تكلموني اكتشفت إن التغيير كان لازم مطلوب عشان أنا أطلع من قوقعة الكمفورت زون. وهاي من الأشياء الضرورية اللي ممكن توصلكم للقبول. ابتكرت شيء اسمه the change pill اللي هي نفس الدواء والأدوية اللي إحنا ما نستغني عنها، سميتها the change pill. the change pill هاي كل ما أمر في مرحلة steady يكون اللاين straight I take this change pill. change pill عبارة عن action, something I do differently to change my أو نمط الحياة اللي بديت أرتاح فيه. إذا قمت أنا أحس الحين شوية أني أنا مستقرة نوعا ما وأني مرتاحة وانكمفتبل هالسون directly أقوم وأغيره I reschedule everything وأحاول أني أطلع من قوقعة الكمفورت زون. وطبعا ما أقدر أوصف لكم كيف نتائج التشينج بيل مذهلة، نتائج خيالية، نتائج تخليكم تحسون أن أنتوا لكم دور في حياتكم وفي حياة الآخرين. أكثر الأشياء اللي تساعدكم أن تطلعون من الكمفورت زون اللي هو تكونون أنتوا open to change. لازم تكونون أنتوا متقبلين، نرجع للأكسبتنس، لازم تكونوا متقبلين أني أنا راح أغير كذا وكذا وأني أنا بأغير كذا، حتى لو على مستوى بسيط مثل تغيير أثاث البيت. move things around the couch, I will move it to this corner and the TV to this corner. يعني start with little things. بعدين من تبدون الأشياء الصغيرة وتبدون تحسون أن التغيير بدأ يدخل في حياتكم، بتبدون تسوون أكشن على التغييرات الأكبر. إنزين، عشان تراب أب وما نبغى يعني نأخركم أكثر عن كذي، البرسبكتيفز والأويرنس والأكشن والتشينج، these four elements هم elements that they lead us to acceptance. البرسبكتيفز نفس ما قلت لكم، أن نغير نظرتنا للأمور،
أنا اليوم أشوف هذا التليفون مجرد تليفون. أنا غيرت my perspective، كنت أشوفه it's an entertaining device، أو غيرت الperspective كنت أشوفه it's a photography and memory device. يعني changing perspectives، نفس الأيتم نفس الشيء ونفس الموقف ونفس الحياة، but I change my perspective to it. أنا اللي أغير نظرتي له، أنا اللي أغير تصرفاتي صوبه، أنا اللي أغير هالأشياء. awareness اللي هو دائما الإدراك، الأفكار اللي موجودة في العقل الباطن والأحلام والأشياء اللي نبى نسويها واللي نحققها ننقلها للعقل الواعي، ونبدأ دائما نكلم أفكارنا على أنها فكرة حية واقعية موجودة. هالأويرنس لازم دائما يكون موجود عشان نوصل لمستوى من الأكسبتنس. الأكشنز is do. لازم دائما نسوي and take actions. الكلام سهل وكل حد يقدر يقول يعني يقول كلام ونسوي like million presentations و million of text موجود فيه كلام و instructions و everything، لكن what will matter the most once you put all these words in action and you feel it and it's tangible, that's the time that you can feel the change. The change doesn't come by talking or by listening. It comes by doing. So هالأربع عناصر إذا ركزتوا عليها راح توصلكم مستوى من القبول. Anything, not only MS. My experience was with MS, but now I'm a business owner, I'm a life coach, I have my own accounts and business outlets. So it doesn't work only with MS and relationships and maybe certain diseases. It works with everything. You just need to try it. Encourage yourself. So ختاما أحب بس أشكر دكتور أحمد شتيلة. He's my favorite doctor and he saw me go through all of that, and he's a big inspiration for me. I know he already suffers from a lot, but he's truly, not just because he's my doctor, he's truly an inspiration. خارج the clinic, outside the clinic, you can learn a lot from him. He's a big, he did a lot for me and I learned from him a lot, and I'm still learning from him. Thank you, Mona. أول شيء شكرا كثير منى for the very inspirational lecture. كثير حلوة كانت. Thank you. والكلام اللي عم تحكيه I think الناس people need to realize إنه change عن جد ببلش بنفسك. واحد لازم يغير حاله ليتقبل العالم حواليه accept them. If you just say and I have problems وانت واحد بيتخيل إنه you want people to help you, if you don't help yourself, nobody can help you, and that's extremely important. Yes, exactly. I would be glad to answer any questions or the. So, Anna, I want to ask you a question. هلا أنت إنه اسم الله عليك you took this illness إنه أخذت هالمرض a negative aspect, شيء سلبي وعملتيه شيء إيجابي لإلك. بس هي أنت مثل ما حكيتي التغيير والخطوات it didn't happen suddenly. أنا واعي إنه أخذتك سنين لو وصلت لمحل ما أنت اليوم. So لو بدك ترجع إنه 4 سنين 5 سنين لورا وبتطلع على المنى الأصغر، شو كنت بتقولي لها؟ To be honest, I can't, because I can't now imagine my life without MS. ما أقدر أتخيل كيف بتكون شخصيتي بدون MS. I can't. So all this كل هالأشياء اللي حققتها والشخصية اللي أنا فيها اليوم اللي أكثرهم يوصفونها شخصية إيجابية هي بسبب MS. أو تسألني كيف بتخيل نفسي without the MS أو before that, I can't. لهالدرجة I'm so involved in it. Like I said, كتير inspirational. شو يعني بالعربي inspirational؟ ملهمة. والله
والله عن جد. Another thing اللي حكيتيه was about why not me, why me, why me, why me. و I think هو السؤال الأفضل الواحد دايما لازم يسأله إنه why not me؟ ليش مش أنا؟ Because عن جد when we blame, when we say why me, نحن عم نلوم حدا تاني على لمشاكلنا, and it's that negative attitude اللي prevents you from going forward, improving in life. And لما واحد بيتقبل فكرة إنه why not me وبياخد هالشيء السلبي and like you did and like غير عالم make it positive, that's عن جد where الأشياء الحلوة بيبلش يصير بحياته. ويقدرون يطبقونها في أكثر عن شيء حتى بعيد عن المرض. يعني إذا أنا فشلت في شيء معين أو في تجارة معينة، شو المانع؟ ليش why not me؟ خلني أنا أفشل because I can learn. And if without failure you cannot learn, you cannot succeed. ما بتعرف طعم النجاح إذا ما فشلت. they can apply it in many aspects of their life when they ask themselves why not me. شكرا أحمد وسمية وماري على الكلام الطيب. عن جد thank you سمية. Thank you. شكرا لكل الناس اللي عم بيحكوا very inspirational كلام. And I can tell you أنا من my personal you know sometimes اللي بيعرفنا بالعيادة I use a wheelchair sometimes I use a cane. وهو بالبداية إنه كان في مثل ناقصتها. كنت إنه I used to be embarrassed إنه I'd be embarrassed using the cane or using the wheelchair. And that in and of itself it was very negative for me to accept it. إنه شو حيقولوا العالم؟ كيف حيطلعوا علي؟ إنه what does that say about me? And لما تقبلت إنه لا هيدا طبيعي، إنه ناس بيستعملوا كرسي، ناس بيستعملوا عصاية. And even me, I'm a doctor. يمكن أنا أقول لك إنه أنت بدك عصاية، بس yet for me كنت تحسه صعب بالبداية. بس once I accepted it عن جد you get free، بترتاحي، بتشيلها هم عن كتافك، عن قلبي. And it's important. Yeah, the freedom feeling that it gives you هي اللي تخلي ال acceptance in a different level. يعني you cannot ما تنوصف. I really hope from the bottom of my heart الناس اللي حاضرين اليوم يحسون هالشعور ويجربونه، الشعور اللي وصفه دكتور شتيلة والشعور اللي أنا عشته. يعني لا تخلون أي مرض أو أي موقف أو أي situation in life يخليكم تتقوقعون وتدخلون in a certain level يحرمكم من أشياء جميلة في هالحياة. في بعض الناس إنه يمنا عم بيحكوا على الفاميلي. طيب إنه as you know some people إنه when some people عندهم إنه عيال بيقولوا إنه ما إيش بك شيء، طلع عليك، اسم الله عليك، تمشي عادة، إنه ما عندك أي مشاكل. بس ياد أنت من جوا عم بتعاني، بتكون أنت تعبانة ولا you're suffering. شو بتقولي لهالعالم؟ شو بتقولي للناس اللي عن جد إنه مثلا عندهم أهل that may not be as supportive, and how do you try to educate them? والله أنا بعد أقدر أعطيهم من تجربتي. أنا صار لي هالشيء مع زوجي. زوجي يعتبر ما كان supportive لأنه يشوفني نورمال. هو يقول ما فيك إلا العافية، ما فيك إلا العافية والحمد لله أمورك طيبة. No I can't. يلا نروح شيء ما فيك إلا العافية. لا أنا ما أقدر. فشو كيف أنت تنقلهم من إنهم عندهم denial. Now the denial is on the other side now. فأنت كيف تنقلهم إنهم يطلعون من هالdenial and they accept that you are a person that مثلا special needs or needs a certain lifestyle is by ممارسة الواقع. شو يعني ممارسة الواقع؟ يعني إحنا لازم to act real. نفس إذا أنت يعني خلينا نذكر تجربتك، إذا أنت الحين تحتاج الويلشير أنت فعليا بتقوم بتاخذ الويلشير. هو قال أنت ما تحتاجه، أنت ما فيك إلا العافية أنت، لكن هو فعليا شافك. when they physically see day after day, especially the people who live with you in the same house, if they see day after day your routine life يبدون يتقبلون من تغييرك أنت، من تصرفاتك أنت. يعني إحنا الحين إذا أنا بتصرف بطريقة إنه يوم يكون مثلاً في high temperature outside ما أطلع، خلاص now he knows he will never ask me to go out يوم يكون
temperature high outside. يعني over and over it needs time. نفس ما it needs time for us to accept, it needs time for them to accept. بخبركم عن تجربة صارت لي in Singapore. إنزين مستشفى سنغافورة كانت الوالدة الله يعطيها الصحة والعافية treating her from cancer. من كثر ما family support is so important. After she went into surgery, they took us as a family, me, my father, and my sister, to a session with a psychologist وقاعدين يخبرونا how important is family support for us. You will, after she leave the surgery room, you will see her in tubes, you will see her in that. يعني كيف الأفكت علينا وكيف تأثير علينا وكيف إحنا الرياكشن مالنا جدا مهم وشعورنا جدا مهم. فنفس ما إحنا نمر في مراحل acceptance, the people that should support us يمرون في نفس المرحلة. We should be also understanding to them. مية exercise. عم تعمل exercise؟ الحين I'm doing exercise بس عبارة عن مشي. My goal is body lifting. أسوي lifting. فإن شاء الله I will get there. Baby steps. هو exercise is very important. إنه في I'm so happy to share with them. I lost 12 kilograms so far. Small. That's amazing. هو exercise is important. وفي دراسات has even shown that الناس اللي بيعملوا exercise التحسن is as effective as medicine. So exercise, physiotherapy نفس الفوائد مثل الدواء. So it's extremely important. واحد ما يهمل حاله and just say متكل على الدواء ليساعده. You have to take the first step. صح. By the way, many MS patients, they don't believe in physiotherapy. And I was one of them. I forgot to mention that. I didn't believe in physiotherapy that it خلاص أنا فيني هالمرض وما راح يغير شيء ولا راح أتعالج. Until I committed to it. التزمت فترة طويلة, at least 3 months. يعني 1 month doesn't do a thing, 1 week doesn't do a thing, 2 months doesn't do a thing. You have to commit to it. Once you commit, you can see the results. فممكن هالشيء يفيدهم. And I always say it's a sprint, not a marathon. It's a marathon, not a sprint. This is, you got to look in the future, 5-10 years, not immediate benefit, long-term benefit. الفوائد على المدى الطويل. And that's why العلاج الطبيعي والexercise عم بيساعدك مش لهلا وعم بيساعدك لهلا بس أفضل لبعد 5 سنين down the road. Yes, let me reply, Pamela, about the family support is very important. Family support is very important, but most importantly, you have to start with yourself. Once you support yourself and you accept yourself, the other support will help you, even if you don't have it. Same like in my situation, my husband wasn't very supportive because he didn't accept my illness. But if you look at him now, he does everything for me. I'm like a queen. So it takes time, and family support is important, but most importantly, that you support yourself. بالمية وانت مثل ما حكيت انه مثل ما المريض goes through denial, anger, depression, bargaining, and then acceptance. ما هو الاهل كمان they go through these same stages, نفس المراحل. ما كمان انه هن يمكن ما عم بيتقبلوا الفكره لان هن بعدهم in denial ولا هن بعدهم مضايقين ولا يمكن هن عندهم اكتئاب انه لما عم بيشوفوا اولادهم انه عم بيتعذبوا. what parent انه ما حيزعل وما حيتضايق اذا شايف ابنه ولا بنته ولا جوزها ولا مرته عم بيتعذبوا. And I think they also go through these stages, and it's important, كتير مهم on the other side للجهة الآخر كمان يتقبل المرض ويشوف كيف فيهم يتحسنوا مع الشخص اللي عنده المرض. صح. And then there's a question about mental health. في دراسات كتير have shown that depression and anxiety, الاكتئاب والأرق والقلق بيعمل الMS worse. So إنه هيدا شيء معروف وشيء مدروس إنه إذا واحد مكتئب، إذا واحد عنده anxiety بالعربي هو أرق اللي هو التوتر. توتر. Thank you.
إذا واحد عنده اكتئاب أو توتر فيه يزيد العوارض الأمس فيه يعمل العوارض أسوأ والمرض أسوأ. So it's very important not be depressed. إن إذا واحد عنده اكتئاب لازم يشوف حدا مختص psychiatry, psychology ليقدر يساعد حاله. And وما يخافون to ask for help. Don't be afraid to ask for help. It's not a shame to go to a shrink. It's not a shame to take mental medication, as long as it helps you, as long as you need it. يعني هاي من ضمن الأشياء الحساسة اللي الناس تستحي منها أو يخافون يصارحون الدكتور فيها. يعني again they're afraid of judgment. So once they get to the acceptance and they get over judgment, they can help themselves مع مرحلة الانكزايتي والخوف والتوتر. 100%. I can't agree with you more. No, it's judgment, and we feed so many boundaries, so many layers of problems that can معقول يصير مع واحد. إنه عندك العائلة، عندك المجتمع، عندك الشغل. حتى في كثير ناس بالشغل إنه عم بيعانوا إنه يمكن إنه they always إنه دائما في ناس إنه مرضى بيقولوا له إنه my boss doesn't understand شو عندي، الناس حوالي ما عم بيفهموا علي. And it's not easy, but I think it's most important is to get educated and educate other people. And alhamdulillah, بالإمارات عنا الله البرنامج إنه أصحاب الهمم. Have you registered in that program? What? Yeah, I registered but يعني I don't participate that much. أنا ما أعرف يمكن because of my schedule. But it's very important to join these groups. It's very important إن يعني يكونون متداخلين ويا ناس نفس حالاتهم، يمرون في نفس مراحلهم، نفس مشاكلهم. It's really important to engage in these kinds of activities. 100%. And I have my card. هيدي بطاقة الأصحاب الهمم. Super important. عن جد, there's a lot of benefits, as you said. First of all, the card does help a lot. It gives people who have disabilities handicap parking stickers, which is extremely helpful in Dubai. When you want to find a parking, you park VIP, like you said, Anjad, you feel like I'm special. Yes, one less thing to stress about is a good thing. Right? And a lot of people sometimes how do I get that card? I'm like, hey, this is for us. It's a VIP card. بالمية. شكرا خضراء وشكرا لكل الناس اللي قالوا لي كلام طيب في الشات بوكس. Anjad, thank you, Khadra. And yep. Is there anything else you'd like to add? Anything else you'd like to tell someone who's newly diagnosed and is going through his stages right now or hasn't yet found the acceptance? لأن مثل ما بتعرفي في بعض الناس إنه يمكن بيوصلوا الacceptance بظرف شهر. في بعض الناس بياخدوا 20 سنة they don't. What would you tell them? شو فيهم يعملوا ليقدروا يساعدوا حالهم ليوصلوا من خطوة لخطوة للacceptance أسرع ولا ما فيهم؟ I would tell them to give themselves a chance. أعطي نفسك فرصة. ممكن ما توصلها خلال شهر، ممكن ما توصلها خلال 6 شهور، ممكن ما توصلها خلال سنة. But never give up and keep moving forward. Just give yourself a chance. Give yourself a chance and keep moving forward. And Binay, like you said, don't give up. Super important. Jared, I'm sorry, we forgot about you. Are there any questions? We can't hear you. My apologies. Thank you very much, Muna. A very nice conversation. And I believe, Dr. Ahmed, you covered most of the questions were around family, around mental health, around exercise, and around advice for newly diagnosed patients. So I think from our side, the questions were covered. So unless there's anything else, I would just like to announce that next week we have
when we were speaking, obviously, very importantly about family and caregivers, next Wednesday, the 21st of October, Dr. Ahmed and Dr. Mustafa Shara will be giving a special webinar specifically for caregivers and family members. So for those patients that have caregivers and family members, this is a webinar specifically for them to join and discuss all the various issues related to caregiving and families of MS. So please do join us for that. It's a very interesting webinar next week. And we'd also like to announce that this is our 10th webinar on MS, and we've done many more in pain management and dementia and other areas of conditions and diseases. And Dr. Ahmed Shatila has built an amazing platform. It's still not quite ready, but we will give you a sneak preview. You can go to drahmedshatila.com, and up there you will find all of his previous videos. So of the last 9 MS webinars that he's done, plus many other webinars. These are all free educational tools that you can use. You can go back and visit them, and we will be posting more videos and more webinars on his platform. It's still not quite ready, but it's ready enough to give a sneak preview for everybody here. So please feel free to visit him on that website. And I will now pass back. Congratulations, Dr. Shatila, on your website. Thank you, Mona. Honestly, I'm a big believer in educating people, the public, because knowledge is power. And if you suffer from MS or have a family member with dementia or just pain, knowing more about the illness will help you go forward. And that was the motivation to build this website. As Gerard had said, كل المحاضرات مش كلهم بس a lot of lectures are available. كلهم ببلاش. They're free for people to see, and we will be adding as we do more webinars. We'll be adding them, inshallah, to the website. And the idea is just to educate more and more people about different neurologic diseases. So, thank you. Thank you, Muna Al-Harbi. And just so anybody wants to get in touch with you, where can they find you on social media and websites and things? I think the last slide has my information. You can also go to munaalharbi.com or just email me. And I'm available on social media by the same name, Muna Al-Harbi. Yes. Okay. Thank you very much, Muna, for a wonderful webinar. Thank you, Dr. Ahmed. Thank you for all the audience that participated. We had over 150 people join us today. So we hope that you learned something from this great presentation. So I wish you all good night, and I'll be now ending this webinar. Thank you. Good night. Thank you. Bye-bye. Good night.